Күндү көрөөччүлэр, бүгүн бу эһиги талкы биэрии уочараттаах биэриитин көрө олороҕут. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт сүрдээх интэриэһинэй уонна бу сахатын сирин норуотун туһугар сүрдээх элбэҕи оҥорбут, күүстээх үлэни ыыппыт киһи буолар. Бу үгүскүт билэрэ буолуо. Георгий Дмитриевич Никоновы. Кинини кытта мин эйигин кытта билсибитим 1990 сыллаахха дии. Сэбиэскэй былаас баарына. Сэбиэскэй былаас өссө баарына. Эпте. Ити эмиэ туспа историялаах кырата кэпсээттэххэ, Георгий Дмитриевич оччолорго Таатта агропромышленнай комплексын управлениетын халайааччы. Агропромышленнай холбоһук председателэ. Холбоһук председателэ. Аа, ото билигин итини дэлби кыччатаннар управление. Управление диэн түһэрэн кэбистилэр буолбатты. Аха. Онно үлэлии сылдьан эмискэ баайа бу манна соһуччу хахалар ортолоругар маны сүүрээни киллэрэн турар. Бу Дальний Востокка таххан кытайдары кытта билсиһэн Саха сирин сопхуостарын уонна Саха сирин тыатын омук сирдэрин кытта сибээстээн биһиги бородууксуйабытын таһааран эргинсиини олохтуохпут диэн үлэни саҕалаабыта. Чэ итиннэ киириэҕиннэ бастаан бу кэпсэтиибитин маннык хаалыха бу сотору аҕыйах хонугунан буоллаҕа дии. Россия президенин Владимир Владимирович Путин инаугурациятын көрүөхпүт. Бу инаугурация буолбутун кэннэ Россия правительствота улахан уларыйыылар, тэлэрийиилэр бараллар дииллэр. Онно манна биһиэхэ араас сурахтар бааллар. Бу Георгий Дмитриевич буолан билигин Саха Республикатын Ил Дарханын сүбэһитинэн үлэлиир. Өссө санаттахха кини ол иннинэ били Таатта улууһун баһылыгар үлэлээбитэ, онтон Саха Республикатын тас сыһыаннаһыыларга министринэн уонна өр сылларга эмиэ Саха сирин Уһук Илиҥҥи боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлинэн үлэлии сылдьыбыта. Ол быһыытынан бу үөһэ эргимтэҕэ сылдьар киһи диэн ыйытыыга баарыллар. Бу манна араас сурах бөҕө тарҕанар. Бу Айсен Сергеевич өрө таххан Россия правительствотыгар дуу эбэтэр Уһук Илин полпредствотыгар дуу барар үһү дииллэр. Дьэ ити араас буолуон сөп, ымыйа да буолуон сөп, ону эн ханааҕар хайдаҕай диэн итинник дьээбэлээх боппуруоста хаалыахха. Боппуруоска эппиэттээн быһыытынан буотту Юрий Петрович Трутнев билигин боломуочунай представитель үлэлии сылдьар. Кини хайда үлэлиирин хамныырын оттон бары көрө сылдьаҕыт. Уонна оттон кини дьылҕатын биллэн турар үөһээ салалта быһаарыа диэн өйдөбүл баар. Онтон бу Айсен Сергеевич биһи былырыын балаҕан ыйар хаҥа быыбардаабыппыт. Оннуттан бу 18 сыллаахха хара маннайгы быыбарданыаҕыттан кини барар үһү диэн урах баар куруук ол гынан баран кини үлэлии сылдьар уонна таһаҥа бу балаҕан ыйыттаһаҥа быыбардаммыт кыайбытын аһалгы үлэлиэ диэн миэхэ Сөп. Оччоҕуна Айсен Сергеевич хаала буолан бэрт сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии биһиэхэ билиҥҥибитигэр муостабыт да тутуллуо дьоннор элбэх киһини кытта кэпсэттэхпинэ бу Айсен Сергеевич бардааһын муостабытын олох туппаттар диэн эмиэ куттаналлар да итинник баар. Чэ мин маннык ыйытыахпын баарым. Бу 90 сыллаахха эн туох санааттан хаһан даҕаны бу сопхуоста омук сирдэрин кытта сыһыаннаһыахтара уонна эргинсигэ киириэхтэрэ диэн ким да санаабат кэмигэр хайда итинник омук сиригэр тахсар санааҕа киирбиккиний? Тотун ол хаҕанатта бириэмэтэ эмиэ оннук эбитэ буолуо. Ону те дойду диэн тэрилтэ биһи тэрийэн турабыт бастакы Саха акционернар компания диэн. Уонна сыала оруга диэти хопхостор түмэн хопхостор тыа дьонун кыһалҕаларын быһааралларыгар үлэлиир гына диэн аналлаах этэ. Онно ти бастакы контракт биһиэнэ Кытайтан бу кыра трактордары мини-техниканы аҕалыахтаахпыт диэн өйдөбүл баара. Ону ити ааспыкка Бахатырап Подашпирдинов сиһэ кэпсэтэ сылдьыбыккыт. Үрдэ үчүгэйдик бу биһиги кини оҥорбут бу айбыт бу сабыытынан ити дьон олоҕо уларыйда Дьокуускай куоракка диэн. Баар күүскэ кырдьык онно. Күүстээх технология саҥа. Онтон буола ити хайдах оттурбутун билэн аата шөдөйдүү буолуохтаах. Билэн бөҕө буолла иэдээн. Ыһыах кэнниттэн хаар түһэр дылы ол дурдунан кыайан оттообокко олайдаана буолар этэ. Оны отто саха киһитэ хайын үтүөтүн көрбөккө бу наар оттооһуннан дьарыктанар буолар. Билигин оттооһун те уонча хонук икки нэдиэлэ буоллаҕына чаһап буолуо диэн. Ол онно буола бу кылгас кэмҥэ туһанарга техника боппуруоһат күс турар диэн мин өйдүүр этим. Ол онно ти ол хаҕана чааһынай да дьоҥҥо сопхуостарга даҕаны кыра техника даҕаны хуох буолар этэ. Кыра техника хуох. Ол хаҕана Беларусь дты. Да. Ол ити сүүс күүстээх, он күүстээх трактордарынан быыкаайык косилкалары быыкаайык мунньардары соһо-соһо сайыны быһаттаан бу күн-дьыл бөҕө баранан сыраалба бөҕө, гөрүчэй бөҕө барар этэ. Онтон бу кыра техника баар буолбутугар дьон-сэргэ ити чэпчэки кыһынлаах кыра техника баар буолбутугар олох бэрт түргэнник оттоон кыһыҥҥы кыһалҕаларын барытын булар буолбуттара диэн ити өйдөбүлгэ дьоҥҥо бириэмэ биэрэр, айыҥҥы кэмҥэ анньанар бириэмэ биэрэр хайыҥы кэмҥэ атын дьарыгынан дьарыктаналларыгар кыах биэрбитэ диэн онтон аҕаламмыта буолуо диэн өйдөбүл бар. Оччону олох сүрдээх улахан хамсааһыны киллэрэрбит эбиккит диэччилорго. Бу саха дьонун сайыҥҥы өттүгэр хас били бэс ыйыттан хаар түһэр дылы от эрэ айдааныгар диэн буолбакка кэмигэр оттоон бүтэрэн сынньанар уонна хайын үтүөтүн көрөр. Оннук курдук диэн өйдөбүлтэн аҕаламмыта. Ол иһин буолла. Билигин чахчы оннук буолан турар. Оннук Кытайтан билигин ыларбытыгар бастакы трактордар бу ити Франко завод алата заводка сыаната 705 эрэ доллар этэ. Оннук трактордар аҕаламмыт манна балайдаҕына элбэҕи түҥэппиппит. Онтон баһылыктыы ыртахпытына Михаил Ефимович ыытан эмиэ элбэх трактор аҕалан дьэ эмиэ кыра трактордар аҕалан эмиэ үлэлээппит. Онтон билигин Туймаада лизинг министерстволар дьарыктанар буоланнар ити ол сүнньүнэн кэлэр Сентай диэн трактордар тикэн тураллар. Сөп. Үрдээх улахан дьыаланы оччоҕуна ити кэмнэргэ оҥорбут эбиккин. Онно ырыттахха ити били Баһылай Кылааткин уонна ким Семен Жирков деген курдук улахан директордар сылдьыспыттара дии. Ол дьон онтон кэлэн бараннартан эйиэхэ бу маннык биһиги омуктары кытта сыһыаннаһыыга киирдэхпитинэ сахалар хайдах буолуохпут иһин диэн иһин инникини көрөр дьоннор буоллахтара дии. Тугу эмит эйиэхэ маннык эркээйи охсор курдук санаан эппиттэрэ да. Биллэн турар ити Хемингуэй Жирков Василий Михайлович Кладкин уонна ол хаҕана совхоз директордара били делегацияны басса сылдьыбыттара. Ол онно үрдэ улахан көмө уонна кинилэр өттүлэриттэн бу өйөбүл баар буолбута. Уонна оттон ол хаҕана билигин даҕаны оҥоһулла илик биһиги Саха сириттэн сүөһү тириитэ экспорттаан турабыт. Аан бастакынан. Аан бастакын уонна ол кэнтэмиэ суох. Ол кэнтэмиэ суох буолла дии. Мин онно бассаһдьамын өйдүүбүн бу ким ханнык баҕарар ааҥҥа киирэһэн буоллана устуруойдааһын буолар этэ. Кладкин инники социалистическай үлэ геройа маннык көмүһэ маннык күлэбэтиэ сылдьар. Инники киллэрдэхпин онтон ынтах тута былааһы ылааһын барар этэ. Оннук курдук этэ. Оннук курдук этэ. Мин ити кэмнэргэ бу Георгий Дмитриевич бу саха норуотун биир улахан күүстээх патриота уонна куруутун дойдутун туһунан саныы сылдьарын ити ахтан санаан аастаха оччолорго били били табаар сырье биир сыллара диэн аһыллыылар буола сылдьыбыттара дии. Аа, да айдаан куйдаан бөҕө Онно көрдөхө элбэх тэрилтэлэр бааллар эбит этэ биһиэннэрэ бары кыахтаах. Онно били мунньахха талыы буолбут эрэн сопхуостары били туоха халайар уоргаҥҥа киллэрэ сатаабыккын буоллаҕына хуох дьэ бу сопхуостары киллэрбэппит диэбиттэр эн таххан иһэн миэхэ дьэ дьэ бу хахалар хоттордубут диэбиккин өйдөөн хаалбыппын ол дьолортон ити улахан таһымынан көрө сылдьар киһи бу эбиккин диэн ити хана сыаналаабытым онно Ити ити оччотооҕу кэмнэртэн ити тоҕуон сыллартан өссө тугу этиэҥ этэ биһиги тугу сыыһа тутуннубут туу илийбатын сөпкө баран иһэбит дуо? Бириэмэтэ эрдэ уустук уонна буккур кэмнэр этилэрэ. Онуттан бу саха эрэ бу Михаил Ефимович Николаев үтүөтэ кини халалтата, кини хамаандата үлэтэ-хамнаһа үрдээн билигин даҕаны дьон-сэргэ өйдөөн, сыаналаан бу Аан Дархан диэн ааттаан, киин ытыктаан кэллилэр диэн диибин. Онон ол бириэмэҕэ кырдьык биһи итэҕэйэн бу Арҕаа дойдулары кытта бииргэ үлэлиэхпит, арҕаа дойдулар биһиги табаарыстарбыт, доҕотторбут, конвергенция буолар диэн өйдөбүл баар этэ. Ити мин даҕаны итэҕэйэн кырдьык дьэ бу кинилэри кытта үлэлээн бииргэ буолан бу аан дойду тугар араҥатыгар тахсыахпыт диэн санаалаах этим. Онон баран бүгүҥҥү күн көрдөрөр хайдах эргийбиппитин. Онон ити өттүгэр мин санаабар аһара итэҕэйии, аһара үрдүктүк арҕаалары тутуу баар буолбут эти сыыһа этэ диэн. Сөп. Бу хотордааҕыта Охотскайга баран кэллигит олох суола суола суох буоллаҕа дии. Хаары хайытан уонна Охотскайга тиийэн баран этэллэрин курдук массыына үрдүгүн саҕа хаары дьөлөн айаннаан тиийдилэр диэн кэпсээн баар этэ. Ити Охотскайга бары сырыыгыт туһунан кыратык сырдат этэ. Тут биһиги сахалар бу Охотскай муора уонна Охотскай айаан туһунан номох курдук куруук баар. Биһиги эһэлэрбит, хос эһэлэрбит, биһиги аҕаларбыт кыттыбыт, сылдьыбыт сирдэрэ буолан ити билигин сүрдээх улахан хамнааһын баар, аллаах күн таһаҕаһын таһыы туһунан үөрэтии баар. Онуттан бу Лаамы суола диэн Лаамы суола диэн ааттаан онуттан бу Охотскай 200 сыл устата бу Россия Дальнай Востокка хорук тымыра буолан бу Охотскай нөҥүө Дьокуускай Охотскай нөҥүө Камчатканы, Чукотканы, ити Приморьяны, Курильскай арыылары, Американы халайан олорбута. Ити быыкаайык буолла. Бу буоллаҕына тоҕуһун биһиги сылдьарбытыгар тоҕуһун сыллаахыба бүтэһик массыына сылдьыбыта дииллэр. Тэбиэскэ аҕана бу туох манна баар дорожнай тэрилтэлэр эбэтэр ити туохтар старателлэр тэлэннэр кыһын зимник баар этэ диэн билигин буоллаҕына ити тоҕуон үс сылтан туох да өрдүбэтэх буолан ону баран көрөн истэн уруккуну үөрэтэн кэлии диэн буолла. Оттон биир бастакы улахан киһи көрөрө диэн баар бу баар суол 1100 километрдан ааҕыллар. Аллаах үүннэн уруккуттан бара буола билигин Усмайына сылдьаллар. Ону буоллаҕына бу биһиэхэ Бэстээххэ тимир суол кэлбитин кэннэ Охотскай кытта Хөрдьэһи билиҥҥи тырнаттаха логистикатын туһунан эргийэн көрүһүөх. Ону холобур бу 1100 километртэн 400 эрэ километрэ бу примерно туох суола суох булургу урукку зимник. Өттүттэн баллаах үҥүллэ өрдөөчү зимниги биһиги ити старателлэрбит уонна раттыттан аркаҕа эмиэ старателлэр анньан тураллар. Инньэ гынан бу 400 километр иһир тэлэр буоллахха бу Бэстээхтэн таһаҕас таһыытын боппуруоһун көрүөххэ баар эбит диэн. Ол тоҕо инньэ диир буоллахпытына бу билигин Бэстээххэ суол кэлбитин кэннэ Чукотка оннооҕор тэрилтэлэрэ көмүсчүттэр, араас тэрилтэлэр таһаҕастар бу Бэстээх талан эрэллэр. Ол онно буола бу бароһот иккиһинчэ күүс буолбата иккитинчэ таха километр онно зимнигэ үрдээх уһун сирдэри тэлэннэр ити сылдьан эрэллэр. Ону бу эмиэ кинилэргэ муоранан навигация баар. Тоҥмот муора онон Охотскайга аҕалан сылдьыахтарын сөп курдук санаатахха. Кыһын буоллаҕына бу Охотскай навигацията ыам ыйыттан бу сэтинньи хаҥатыгар дылы эрэ ол кэм онтон ол кэмниттэн самолет эрэ сылдьар туох даҕаны сиринэн ханан даҕаны суох. Инньэ гынан кинилэргэ ити бурдук, туус диэби курупаларын курдук туох син навигация быһыытынан тиэллэр буоллаҕына ити дьэ араас фрукта туох халбаһыы чатырдык астар үстүөт да ыарахаттар биһигиннэр самолетунан таһаллар. Самолеттара буоллаҕына Хабаровскайтан Николаевск на Амуре түһэн тиийэр алта чаас ордук көтөр аан 24 самолет. Инньэ гынан кинилэргэ барыта үрдээх ыарахан уонна үрдээх уустук эбит диэн өйдөбүллэр уонна бу бастатан туран бу логистикатын үөрэтэн көрүөххэ наада эбит диэн баар буолла. Иккиһинэн буоллаҕына бу теми самолеттарын эттим курдук көттөр бу Охотскайтан Дьокуускайга субсидированный рейс баар буолан ити 16-17 сыллаахха биир самолеттарбыт Якутия авиакомпания үчүгэй эрдэҕинэ көтө сылдьыбыта. Ону үрдээҕин бу Охотскайдар сөбүлээбиттэр эбит. Бу холобур ик полтора чаастан эр ордук икки чаас курдук көтөр. Манна ол Хабаровска алта чааһын курдук буолбатах. Уонна бу Дьокуускайтан дойду киинигэр бараллара кэлэллэрэ сүрдээх. Табыгастаах. Табыгастаах диэн көрөллөр эбит. Ону туруорсаллар. Бу баар олохтоох дьоннор. Холобур, биһиги үөрэнэр үөрэх тэрилтэлэрэ үрдээх улаханнык кинилэргэ сыаналаналлар эбит. Манна таһаха эрэ менталитеппыт тамаарынныыр, климаппыт тамаарынныыр уонна кинилэргэ сөптөөх үөрэхтэр баалларын үрдээн туохтууллар эбит, интэриэһиргииллэр эбит. Холобур, Аарка курдук 600 чөкөрө киһи олорор кыра бөһүөлэгиттэн 13 оҕо бу аҥардас билигин Дьокуускайга үөрэнэ сылдьаллар. Ол Хабаровскай эргиэн да буоллар диэннэр. Онон бу көнөтүк көтөр буоллахха өссө элбэх оҕо манна тардыллан үөрэниэн уонна араас сырыыларга ыраах барыахтан эмиэ сөп эбит диэн өйдөбүллэр быһа быһа буоллаа дии түргэнник экономика буоллах. Уонна оттон туризм боппуруоһун көрдүбүт. Билигин дойду иһигэр туризм наһаа күүскэ ирдэнэр буолла диэххэ наада. Холобур, бу Попов Владимир Ермакович диэн Майатур, Уус Майатур. Ити уже Москваттан тиийэ айааҥҥа сылдьаллар. Кэлэннэр, былырыын сайын хаста да баран кэллилэр. Быйыл оттон ити Охотскайга хайдах сылдьыахха сөбүн туттан биһигини этте сылдьан үөрэтэн кэллэ. Онон биллэн туран манна уустук маршрут, ону туризм уонна предпринимательство министерствота биэн биһиэхэ бар, ол көмөтүнэн бу дьыаланы быһаарыахха эбит дуу диэн санаалар киирдилэр. Ити биэрин сылдьыбыт били улуу сырыылар суолларын арыйбыт кэмиттэн ынтах Охотскайга туох эмит маннык музейдарыгар дуу эбэтэр маннык памятник эҥин курдук туохтан бэлиэ мэҥэлэр хаалбыттар да суохту. Охотскай бэйэтэ ити элбэх баата көспүт бөһүөлэк буолар. Ити бастаан турбут сириттэн кини улахан хаам улахан көһүү бу 1915 сыллаахха көһөн турар. Ити кини опсуйанан гидрографиятын аһагарахан. Киниэхэ бурдук нагонная волна диэн бааллар. Ол буоллаҕына бу аны биэрэкпит чычаас 5 метр эрэ. Оны улахан бу нагонная волна кэллэҕинэ бу бөһүөлэги ситэн аар диэн курдат аар диэн. Оннооҕор билигин даҕаны ити турар сирэ эмиэ күчүмэҕэйдэрдээх диэн ааҕыллар. Онно ити айааҥы көспүт туга биир улахан причината ол буолар. Иннигин улахан киһи көрөр памятнига диэн бу баар диэн киһи булбат. Ол эрээри кинилэр ити эмиэ ыраах олорор буолан дуу хайдах ити музейдарын гар үрдэ элбэх үчүгэй материал бар. Бу былыргы дьиҥнээх артефактар, дьиҥнээх туохтар туттуллубут маллар өттүлэринэн баар. Итиэннэ оттон биһиги баран бу айанныырбытыгар 5 хонугунан тиийиэхпит дии санаабыппыт. Былаан быһыытынан. Ол сыал суолбут ыарахан буолан сэттэ хонук айаннааммыт ити Хоскуйгул бириэбэбит үрдээх кылгаан биэрдэ. Кылгаан биэрдэ. Ону биһи баҕарбыппыт манна Беринг олохтообут туус собуота баар. Ол гынан баран бөһүөлэктэн 18 километрдаахырга турар. Тэйиччи турар. Тэйиччи турар. Онно буоллаҕына сахаҕа бири биллэр киһибит Манчаарынна сылдьыбыта биллэр Хаатыргаҕа. Ону баран түһэриэхпитин баҕарбыт успейдаабатыбыт. Итиэннэ буоллаҕына бу судно олорор верфь быһыытынан биллэр Охотскай, Тихоокеанскай военный флот бастакы порда буолар. Эргиэн киэнэмиэн порда буолар. Ону тутуллубут суднолар бары Охотскайга адьас бэйэтигэр буолбакка киниттэн үөһэ бу үс үрэх бар Кохтуй, Охота уонна Улья диэн үрэхтэр үөһэ эттэри көстөөх эргэ тиийэ турбуттар. Олору эмиэ түһэриэхпитин баҕарбыппыт эмиэ да кыаллыбата. Чэ ол курдук ону, ону баҕар кыаллыбатаҕын ити кэнники өттүгэр эргийэн көрөн үлэлэһиэхпит диэҕи кэпсэтии буолла. Кэпсэтии буолла диэн. Бу маннык бу өрбүлүсүөнньүнэ хахалар Уһук Илин устун киэҥник тарҕана сылдьыбыттарынтан үөрэттигит аҕай буолуо дии бу улуу сырыылар суолларынан диэн бырайыаккытынан. Билигин ол сирдэргэ ааспыт историяларын уонна музейдарга да буоллун ити оччолорго холобура ити ким Трофим Павлов диэн киһи Сахалиҥҥа ньиэби арыйбытын туһунан ити музейдарга баар дииллэр. Филипп. Филипп, аха. Баар дииллэр Сахалиҥҥа. Онтон атын сирдэргэ бу бу хахалар манна кэлэн сылдьыбыттарын тугу үлэлээбиттэрин туһунан бэлиэлэр хоруйуулар иҥин бааллар дуо? Тэппэтин курдук представителинэн Үлэлии сылдьан бу биһиги бу бэйэбит проекпыт экспедицияларын ыыталаатыбыт. Ол онно буоллаҕына бу биһиги Саха сиринээҕи нуучча географическай обществотын отделениетын буоларбытынан Саха сиригэр таттараммыт көрөр буоллахпыт. Ол курдук ити Айаан буоллун, Охотскай группа буоллун эмиэ барар дьоттарбытыгар ити өттүн көрөн онно болҕомто ууран көрөрбүт. Оттон бу эппитин курдук Филипп Павлов 1979 сыллаахха Сахалин ньиэбин булбута чуолкай документ быһыытынан ити барыта баар. Уонна ону ааһан ити Винокуров биһиэнэ бу Дмитрий. Төхтүр киһитэ Дмитрий Прокопьевич бу Затай Мартугар Дьаарбан диэн сир буолла дьукка. Ол киһи сэрии саҕана уоннан тыһыынча табаны тутан бу Сахалин, Дьоппуон өттүгэр олорбута биллэр. Оленный король Сахалина диэн ааттана сылдьыбыта. Оттон бу бэттэх халлаахата Николаевск на Амуре олох биир чаҕылхай көстүүтэ бу бастакы тутуллубут Николаевск на Амуре тутуллубут дьиэ саха балаҕана буолар. Ол оннуттан эмиэ документально эмиэ барыта баар. Бу тоҕо хайдах Аны үчүгэй батык хоруллубут эбит этэ дии. Ким докладной хоруйар ким бу Невельскойга адмиралга ким штурмана биһи кыстыахтаа дьиэбитин кэлэн көрбүппүт саха балаҕана буолан хаалла муостата оһох оһох көмүлүөк турар буор муоста нууччалыы крыса бегает диэннээх уонна бу Березин диэн киһи туппута Саха ойохтоох буолан баһаханы барытын төбөлүүр буолан бile баһахалы туппут диэн кини быыбаттаан киритикэлээн суруйар. Онно ол хаҕана кирпииччэ баар буолуо да кирпииччэ Оннук суох буолуо. Ону хата ол көмүлүөк туппутугар да баһыыба буолуо. Оннук уонна ол дойдуга бастакы олорбут кыстаабыт казактар барыта Амматтан уонна Хоскайтан сылдьаллар. Олор буолуоттан саха балаҕанын саха тугун барытын тута көрө тутар үөрүйэх дьоннор буолла дии. Испиэктэрэ баар, онно кинилэр бу холобур императорскай гавань буоллун, ити дикастри буоллун, ону ким башняк аспытыгар иккиһэ хайрыттан сылдьар казагы кытта, Бамматта сылдьар казактары кытта уонна биир эмиэ Амма Бааһынайы кытта сылдьан төрдүө буоланнар аһаллар. Онуттан билигин ити Дальний Востокка ырыттахха Советская гавань буоллун, ити дикастери буоллун, ити боппуруостар эмиэ кэнники көрөннөр дьэ эмиэ кырдьык оннук эбит диэн бэлиэтээн уонна үөрэтэн эрэллэр. Онуттан ол били Арсеньев суолларынан диэн экспедиция сылдьан турабыт ити билиҥҥи Еврейскэй автономнай уобалаһынан Бамур өрүскэ Комсомольск-на Амуре диэки аллара диэки түстэххэ диэн Онно ити 17 18 сыллаах революция буолар сылыгар сылдьар. Оннуттан бу кини сахаларга хонон сахалары кытта билсэн сахалар олохторун-дьаһахтарын суруйбута дневнигэр баар сурулла сылдьар. Онно ол кини онно ханна даҕаны бу сахалар кэлиэ омуктар диэн буолбатах, бу олохтоох омуктар диэн кини суруйар. Саха тыһыттара кэлэн бастайаанна сылдьаллар эбит диэн туохтара сахалыы ойууннаахтар, ойуун кыырбытын туһунан суруйар, таҥаһын-сабын ойуулаабыта баар. Онон ити Амурга ити туох эмэ сахалар күүскэ баар буола сылдьыбыт, олоро сылдьыбыт эбиппит диэн өйдөбүл баар. Уонна Үт сирэ диэн, Уцкое диэн Уваровскай Ити туойбут сирэ Учур хайаларын нөҥүө өттүгэр диэн онно эмиэ экспедиция оҥорон баран турабыт онно саха уола уонна сахалыы ааттыах да харабаһаан. Ити ол аата буоллаҕына маннык толкуйдаан көрдөххө Уһук Илини арыйыыган там оччотооҕу саха өйүнэн оҥоһуллубут технологиянан холобур ити сүөһү да буоллун, сылгы да буоллун, балаҕан да буоллун дьэ онон кинилэр кыстаан ити түргэнник бу киэҥ баҕайы сири арыйыыга туһаннахтара дии. Оннук диэн буолар буолла. Бу Кирпииччэни тиэйэ сылдьыбаттар оһох туттаары. Онуттан бу ол Николаевс на Амуре 1870 сылга дылы почтатын Дьокуускайтан ылар. Онон эмиэ бу Дьокуускайынан айаанынан сибээстэһэн олорор. Оннуттан бу биһиги урут этэр этибит сахалар дьэ бу казактарга кэлбит Дальний Восток кэлбит нууччаларга хиджип буолан ас таҥас биэрэн сылдьыбыттара диэн. Онтон буолла дьиҥэр ыллаха холобур ити дьиэ тутуллубута баар. Ол аата первостроители диэн аны буолалларыгар тир буоллахтара дии. Иккиһинэн буоллаан этиэн эппитигүдү технологияларбытыннарынан ити балаҕаннарынан ити туохтарынан көмөлөк оһохто көмөлөк оһоҕунан таҥаһына хабынан туттаннар кинилэр бу табанан ылгынан хаха ылгытынан кинилэр бардахтара диэн уонна хаха тимиринэн диэн. Аны бу Николаевск на Амуре историята сылдьар бу Соловьев диэн атыыһыт саха эриттэн сылгы сүөһү үүрэн аҕалан уонна эт арыы аҕалан бу куораты хааччыйбыт хааччыйа олорбут 1860 сыллаахха сурулла сылдьар оннук. Соловьевын нам атыыһыта нууччалыы билбэт буолан икки переводчиктаах диэн. Уонна дьэ бу улахан куораты Приморье киинэ оччот уже киинэ буолан турар куораты кини хааччыйа олорбут. Бу барахсаны көрдө. Билигин бу хайдах сүөһүнү, ылгыны киһи үүрэн илдьэрин туһунан ити өтөр баппат. Хайдах ити үлүгэрдээх хайалары ити ити дьөгдьүүр хайалара, ити учур хайалара барытын туораан аҕалан ол дьоҥҥо тиийэр аһылык илдьэр диэн ол барыта сүрдээх улахан ыраттан, өйтөн-санааттан турар буоллаҕа дии тэрээһинтэн. Онон холобур ити первый предприниматель диэн эмиэ киирэр буоллаҕа дии. Итиэннэ оттон Невельскойдаах уруйаллар бу туох диэн. Кинилэр бу куорат олохтоохторун кытта Алдантан сахалар уонна эбэҥкилэр диэбиттэр. Эбээннэр диэбиттэр сахалар уонна эбээннэр таба үүрэннэр бу Сахалиҥҥа эттилэр диэн. Бу иннинэ Сахалиҥҥа таба улаханнык ииппиттэрэ иһиллибэт. Онон бу сахалар уонна эбээннэр илдьэннэр бу Сахалиҥҥа эмиэ уонунан тыһыынча ахсааннаах табаны хэбиэскэ хаҕын иитэ сылдьыбыттара билигин эстэн турар. Ону төбө бэрэстэбиитэллиир үлэһит ырыттахпытынан Сахалиннар бу биһиги кыра ахсааннаах омуктарбыт төрүт дьарыктарынан дьарыктаныахтаахтар диэн таба боппуруоһун туруора сылдьыбыттара. Бу биһиэхэ саха эритте биэриэххэ төһөп диэн запрос биэрэннэр. Ону онтон кинилэр бэйэлэрэ үөрэтэн көрбүттэр били бэйэлэрин омуктара дьарыктамматтар эбит бу таба иитиитинэн. Кинилэр Балыксыттар. балыксыттар ити ууччалар, нанайдар, булчуттар диэххэ сөп. Төбөлөрүн олоруута атын. Атын. Онон буоллаҕына онон таба иитиэххэ айылаах омук Хаалбатах. Хаалбатах. Инньэ гынан билигин холобур ол дойдуга бара сылдьан көрдөххө олох лабыкта олох хаар курдук сытар. Таба иит олох үрдээҕин иитиэххэ сөптөөх курдук сирдэр лесотуундар олох үрдээх үчүгэй. Аны бөрө суох ол дойдуга таба хаан улахан өстөөҕө Сахалиҥҥа. Инньэ гынан бу манна иитиэххэ сөбө билигин ити эмиэ Хэбиэскэ хаҕаттан уох буолан олорор. Сөп. Бу уопсанан бу итиэн кэпсээбиккиттэн уонна инники кэмнэргэ улаханнык сырдатыллыбатаҕынан биһиги улахан историябыт үрүҥ бээтинэ буолан хаалан сырыттаҕа дии. Бат ити 1632 сыллаахтан бу Россия судаарыстыбата киириэхпититтэн сахалар бу судаарыстыба сайдыытыгар туһатын туһунан эттэххэ оннук батта. Оннук. Оннуттан бу эһиги холобура саҕалаабыт улуу сырыылар суолларынан диэн үлэҕит иһин арый кэҥээн бу дьон өйдөөн эрэр диэн холобура мин тус бэйэм холобурман инньэ дии саныыбын. Бу соторутааҕыта ким куорат мээрэ Евгений Николаевич Григорьевтыын кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно кини туох диэн интервьютугар эппитэ бу биһиэхэ билигин маннык үлэ барыан наада бэйэбит норуоппут тортотугар уонна бу Уһук Илиҥҥэ. Дьокуускай куорат бу Уһук Илин куораттарын аҕаллара диэн өйдөбүлү киллэриэххэ наада эбит диэн эппитэ. Бу Дьокуускай куорат суоҕа төрүттэммэтэҕэ буоллар, ол тулатыгар хахалар олорботохтор эбитэ буоллар, хантан сүөһү сылгы ылан уонна били таҥастанан-саптанан мас уустанан ыраах барыахтара этилэрий. Бу Дальнай Уһук Илини арыйыы сүрдээҕин уһуо өссө ол билигин ити бэйэлэрэ сөҕөллөр да аҕыйах сылынан маннык эргийэн сүрдээх киэҥ сири арыйбыппыт диэн. Ол аата оччоҕо буоллар ким соторутааҕыта били ким биир цивилизация диэн. проект туһунан ити ыстатыйа баар этэ. Онно буоллаҕына урут Россия кэмигэр бу маннык Россия хаҥа киириитигэр киэҥ дуолу арыйыыга көмөлөспүтүн көмөлөспүттэрин учуоттаан билигин биһиги дойдубут арҕааттан илин диэки барарынан биһиги киниэхэ да Уһук Илиҥҥэ элбэх үлэни, хамнаһы уонна бу сайдыыны аҕалыахтаахпыт диэн эргитэн эппитэ. Итиннэ ити билигин биһиги киммити куолунарбыт буоллаҕына ити илин тахар порт оҥосто сылдьар. Онтон буоллаҕына бу били Охотскайга кимнэр ЯТЭКтар турба тардыахтаахтар этилэр уопсайынан ити былааҥҥа сылдьар быһыылаах уонна биһиги ити өттүгэр хайдах үлэлиэхпитин сөбүй бу өрөспүүбүлүкэ быһыытынан? Ити Сергей Петрович Токарев диэн бу аан дойдуга биллибит историк, түрк омуктар үөрэппит киһи этэринэн бу сахалар оруоллара үрдээх улахан диэн ити Дальний Востокка Россия киирэригэр диэн этэн турар. Онтуота билигин болҕомто алыллан алгыы үөрэтэллэрэ сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Ону икки сылга Дьокуускай куорат олохтонуоҕуттан бу Саха эрэ Россия састаабар киирбитэ диэн бэлиэтиибит. Онон бу аны 32 сыл бу биһиэхэ билигин аҕыс сыл хаалла. Ону хаалла ити үлэ-хамнас барыан наада 400 сыл диэн. Ону биһи этэбит бу Россия Дальнай Востокка холбоспута түөрт үйэтин бу даатаҕа бэлиэтиэхтээхпит диэн. Онно гыннахпытына ол даата тиийдик тахсан кэлэр буоллаҕына, Дьокуускай куорат уонна Саха сирин оруола бэйэтэ тахсан көстөн иһиэхтээх диэн өйдөбүл баар. Ол тоҕо не диэбитий диэт. Бастатан туран бу историяҕа хаам улахан аргумент быһыытынан бу бириэмэ ааһыыта, бу бачча бириэмэҕэ диэн. Холобур, билигин биһиги Дальний Востокка баар ыалларбыт куораттар олохтоммуттарын эбэтэр кыраай олохтоммутун, уобалас олохтоммутун бэлиэтииллэр. Холобур, Хабаровскай 170 сыла диэн, Владивосток 160 сыла диэн, эбэтэр бу Амурскай уобалас олохтоммута 10 сыла диэн бэлиэтээһиннэр бааллар. Онтон буоллаҕына бу бириэмэ кинилэр түөрт үйэ Дальний Восток Россия киирбитэ гэнэн биллэр. Ону бу киһи Дальний Восток Россия киирбит даататын бэлиэтээһин баар буолуохтаах диэн. Ону тоҕо не диэбитий диэт, биллэн турар эппиппит курдук түөтүйэ дуу, балтараа сүүс сыл дуу диэн атын-атын хыппалар буоллаҕа дии. Ону биллэн турар бу билигин кэнники кэмҥэ үрдэ улахан Россияҕа бу ыгыы баар. Ол аҥардас ити субуора буолбатах бу биһиги хоту муораларбытыгар шельф боппуруоһа Курильскай арыыларга ити чугас сытар кытайдарбытыгар даҕаны бу биһи территориябытыгар да улахан претензиялардаахтар. Ити боппуруостарга биһиги эппиэттэри биэриэхтээхпит диэн саныыбыт. Иккиһинэн буоллаҕына бу Дальний Восток диэки хайыһыы күүстээх буолан Россия Дальний Востокка эргийиитэ күүһүрэн иһэр. Ити НАТО буоллун, ким буоллун, Чернай муораны сылдьар сүрдээҕин күчүмэҕиннээн иһэр. Балтийскай муора тула барыта НАТО дойдулара буоллулар. Билигин буоллаҕына бу Дальний Восток эрэ күүстээх бу бэйэтэ туох аһаҕас аан дойдуну кытта Россия сибээстэһэригэр туох хаалла диэн өйдүүбүт. Онон бу Дальний Востокка хайдыы барарыгар эмиэ бэйэтэ эмиэ стимуллардаах туохтардаах буолуохтаах. Бу биһиги историябытын барытын көрөн, ону үөрэтэн диэн. Биллэн турар, билигин Россия Дальний Востокка болҕомтону күүскэ уурар гынан барантан хайдыы баҕарарбыт курдук барбат. Дьон эргэ хайда барбытын курдук, бу көһөн барбытын курдук көһөн бара турар. Үрдэ улахан хамнааһыннар бааллар эрээри ити тема билигин даҕаны хабылла илик. Уонна бу патриотизм боппуруоһа, холобур, патриотизм диэн бу киһи, оҕо, ыччат бэйэтин аҕатынан эһэтинэн, хос эһэтинэн бу инники көлүөнэлэринэн киэн туттуохтаах. Төрөөбүт дойдутунан. Төрөөбүт дойдутунан, ол дойдутун дьоннорунан киэн туттуохтаах. Бастатан туран. Биһиэхэ буоллаҕына ол холобура 10 сылынан дуу, 105 сылынан дуу мээрэйдэнэр буоллахпытына ити үрдээх уустук буолар оннук ини арыйыы диэн. Ити бэйэтэ историябытын маны кыаратыы буолар буоллаҕа дии. Уруккуттан үөрэппэппит ити көстөр үрдээҕин ити. Хатын ити урукку үлэбинэн. Элбэх музейдарга, элбэх куораттарга сылдьан историктар общественноһы көрүстүм. Ол гынан баран ити вопрос сүрдээх уустук. Бу кинилэр түөрт үйэ Дальний Востокка тололлорун туһунан буолбакка, бу хаһан эрэ бу пост аһыллыбытынан дуу, бу манна аан бастаан Беринг устан кэлбитинэн дуу, онон эрэ ааҕаллар. Оннук буолуохтаах. Бу кинилэр Дальний Востокка Россия хастааба киирбиттэриттэн бу бириэмэ ааҕыллыахтаах диэн мин саныыбыт. Ону онно патриотизм темата эмиэ сүрдээҕин элбэх устуктардаан көрдөрдө, бу СВО буолбутугар төһөлөөх элбэх киһити боккулунна куотта. Онон ити темаларга болҕомтону уурар буоллахха, биһи историябытыгар эргийэн кэлэн ини чуолкай барыахтаах диэн саныыбыт. Уонна баһахаларга этэр буоллахха биһиги урут Эбиэскэ хаҕана үөрэммит дьоннор олордохпут. Ол хаҕана дьэ бу Өктөөп революцията буолан, былаас совет былааһа кэлэн баһахалар харахтара аһардаан, үөрэхтэнэн аты иһэрдэргэ барар буоллулар, сылдьар буоллулар диэн этэллэр. Ол хаҕана биһиги төрүт билбэт этибит. Бу биһиги сахалар Аляскаҕа тиийэ сылдьыбыппытын, бу Дальний Востокка биһиги оруолбутун, бу нуучча государствота хайдарыгар үс күммүттэн биири хаҕа Россияҕа баар көһөрүгэр туох оруоллаахпыты билбэт этибит. Онон буоллаҕына биһиги эмиэ патриоттар, биһиги эмиэ киэн туттуохтаахпыт. Биһиги аҕа көлүөнэ дьоннорбут манна биһиги омукпут оруола үрдээх улахан уонна күүстээх этэ диэн. Онтон кидьиити сэбиэскэй кэмҥэ эппит курдук историяны умуллар умуннарыы сүрдээх күүскэ барар буолан биһи чахчы Революция иннигэр бука бары маннык дьиикэй дьоннор курдук сылдьыбыттар, онтон бу билигин хайдан кэлбиттэр диэн санааһын курдук чахчы баар этэ. Онон буолтан бу маннык маҕан ити этэн аһарбытым курдук өссө санатыахпын баҕарабын. Политолог ити Сергей Караганов «Цивилизация» диэн ыстатыйатыгар өссө биир тугу түгэни ахтан аһарар. Бу ити урут дьаһаах хомуйуута иҥин диэн бара сылдьыбыта дии. Эп. Ону буоллаҕына оччолорго буолла Россия бу хаамай үбүн хаччытын мунньар баайа Сибииртэн барбыта диэн суруйбут. Ол күүһүнэн бу Россия күүстээх армияланан, флоттанан билигин ити аан дойдуга биир биллэр улахан судаарыстыба буолла диэн. Онон буолана бу илин диэки биһи хайыһаммыт Сибиир биһиэхэ биэрбитин төнүннэрэми Сибиири сайыннарыаххайыҥ диэн сүрдээх үчүгэй маннык эркээйи охсуулаах. Онтон биһи билигин бу урукку историябытын итэн эппитин курдук 400 сыллаах историябыт бу аҕыс сылынан тахсарыгар аҕыс сылынан бу 2032 сыллаахха диэри бу чахчы улаханнык биһи бэйэбит оруолбутун норуот быһыытынан сыаналыахпытын наада уонна атын бу Уһук Илин уобаластарыгар, кыраайдарыгар эмиэ ити санаабытын тиэрдиэхпитин наада буоллаҕа диэһэп. Итиннэн эмиэ бу бэрэстэбиитэлинэн үлэлии сылдьаҥын эмиэ кэккэ үлэни ыытан турардааххын. Итиннэ оттон билигин историяларын ол били эппит курдук кыра кэми хоторутааҥҥы кэминэн ааҕына сылдьар дьоҥҥо итинник санааны иҥэрии төһө ыараханый уонна онтон итини биһиги бу хаалбыт аҕыс сылга хайдаан эмит гынаммытын санаабытын тиэрдиэхпитин сөп дуо туох дэһэмҥэ Билигин оннук ааҕа сылдьар дьоҥҥо холобур конференцияларга гинэттэххэ хайдах ыраах оҕусталыналлар. Кинилэр били үйэлэрин тухары диэбит курдук бу мин мантан лааҕабын диэн кинилэр көрө сылдьаллар буоллаҕа дии. Ону биллэн турар бу тема кырдьык диэн бары билинэллэр. Саха эриттэн бу Дальний Восток баар буолбута диэн историктар да, краеведтар да бары билинэллэр. Онно бу 400 сыл диэн идея буолла дьиҥинэн төрдө улахан политическай уонна бу улахан общественнай суолталаах диэн эбит. Итини биһиги быйыл кыһын БДНХ-ҕа буола турар быыстапкаҕа форум тэрийэн Дальний Востокка 400 сыла диэммит ааттаан тэрийэммит ыытан турабыт олунньу ыйга. Манна ити Москваттан Госдума депутаттара, Совет Федерацияттан итиэннэ бу кыраайдар уобаластар Дальний Восток бэрэстэбиитэллэрэ, суруйааччылар, историктар сылдьаннар бу даата сөптөөх даата эбит уонна кырдьык бэлиэтиэххэ наада эбит диэн бэлиэтээн уонна резолюцияланан ити хамнааһын бара турар. Онон биһиги Саха сирэ эмиэ биһиги баһылыкпыт. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйүүр уонна өйдүүр. Онон буоллаҕына бу мантан инньэ хаалбыт кэмнэргэ ити теманан биһиги салгыы үлэлиэхпитин уонна туруорсуохпутун итиэннэ бу 32 сылга буолар улахан мероприятие диэн буолар дуу улахан бэлиэ бэлиэ кэм буоллаҕа кэми ити өттүнэн Россия государствота сайдарыгар кытаатарыгар анаан оҥоруохпутун наада. Махтал буоллун Георгий Дмитриевич бу бүгүн сүрдээх интэриэһинэй уонна бу биһи урукку историябытын 400 сыллаах историябытын умнубаккабыт сөргүтэн норуоппутун өссө күүстээх анаалаан кэлэр өттүгэр сайдар, үүнэр кэскилгэ киирэрбитигэр бу сүрдээх улахан олук буолуо этэ диэн сыаналыыбын. Бу улуу сырыылар суолларын арыйыыга биһи норуоппут үтүөтүн-өҥөтүн биһиги умнуо суохтаахпыт уонна бу эһиги үлэҕитигэр бу сүрдээх күүстээх хайысханы сайыннаран уонна ити эппит курдук мөлүйүөнүнэн дьон санаатыгар тиийэр гына үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаргытыгар буоллаҕына өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Махтал.